Дорогі брати, це для мене перша святкова молитва особлива. Вона нестандартна, тому що воєнний час. Нас всіх залякували найпотужнішу армію у світі. Але ми на власні очі побачили зусиллям хоробрих воїнів, як можна та треба вибивати зуби монстру зла. Тому, кто страшится Аллаха, он создаст выход из любой сложности. И люди будут эвакуированы и спасены, если мы говорим про Мариуполь. И оружие у нас будет в нужном количестве и качестве. И вражеские войска будут бояться нас больше своей смерти. И они будут бежать и сдаваться в плен. И все это будет происходить. А мы сегодня вынуждены говорить, к сожалению, в праздник об этом. Делай так, чтобы возмездие наше обрушилось на тех, кто притеснял нас. И даруй нам победу над теми, кто враждует с нами. Чого нам бракує сьогодні більш всього задля досягнення перемоги? То я відповім вам. Saygılar arkadaşlar, hürmetli din kardeşlerimiz. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Böyle sözlerden biz bugün sabah namazlarımıza kalktık ve buraya kadar Allah'ın ismini yücelttik ve yüceltemiz. Çünkü o Ramazan'ın manası odur ki takva kazanmak, Allah'ı en büyük saymak. O hayatımızda tek bundan yaşamak. Allah bin hamd olsun ki bu ahvallarda, bu zor ahvallarda, cenk ahvallarda bizge Ramazan ayını karşılamağa nasip eyledi de ve şu günümüzge kadar bizni yetiştirdi, bayrağını aldı. Ona da bin hamd olsun. Bin hamd olsun bizge nasip eyledi. Hatım etmeye, Kur'an okumağa. Bin hamd eylesin ki bizge nasip etti hayri sever işlerini yapmağa. Дорогі брати, це для мене перша святкова молитва особлива. Вона нестандартна, тому що воєнний час. Тому я повинен розпочати свою проповідь з війни. Як це кажуть, це нестандартно, це ненормально. Тому що свято, війна, речі, які несовмістимі. Да? Але ж, без закінчення війни та наступу миру для нас, мусульман України, а особливо кримських татар, радісті не може бути. Тому я починаю свою проповідь з війни. Тим більше, як я казав, для кримських татар, для мусульман на Донбасі, які вже живуть 8 років в умовах окупації. Дорогі віруючі, зараз у світі йде сегрегація зла, безбіжжя, невір'я, яке концентрується у певних країнах. І зараз наша країна, Україна, становиться осередком правди, осередком добра. А це є істотна умова, муїм шартер, істотна умова будь-якої перемоги, якщо ми кажемо про мир. Ми наближалися весь цей місяць до Бога, до Аллаха, в молитвах за перемогу. Правди над брехнею. І ми наближалися весь цей місяць також спільними зусиллями до фактичної перемоги та миру. Конкретними діями. Кожен там, де він повинен бути. Хтось пішов в лави ЗСУ, хто був в теробороні, хто вів інформаційну, дипломатичну боротьбу, хто
прийняв участь у цій боротьбі фінансово, власними руками. І так і треба продовжувати. Так і треба продовжувати, не зупиняясь, бо мир сьогодні можливий для нас, а значить і радість, а значить і свято. Для нас, українців та кримських татар, тільки через перемогу. Нас всіх залякували найпотужнішу армію у світі. Так було, так було. Але ми на власні очі що побачили? Побачили завдяки милості Аллаха, по-перше, а потім зусиллям хоробрих воїнів, як можна та треба вибивати зуби монстру зла. І через всі ці події ми якісь уроки повинні з цього виносити. Ми дійсно зрозуміли життєвий принцип віри ісламу. Який? Ла хаула ва ла куввата ілля білляхіл аліїл азім. Ми відчули, ми усвідомили, що неважлива сила ворога, міць ворога. Бо насправді, ла хаула ва ла куввата ілля білля. Насправді вся міць та вся могутність належить йому і тільки йому. І ми зрозуміли також інший принцип. Неважлива кількість, а дід мій değildir. Bunu da anladık. Чому? Тому що Аллах Субхану Тааля у своїй книзі каже: "Ба'да аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Кам мін фіатин қалілатин غلبت فئة كثيرة بإذن الله. والله مع الصابرين". І скільки ж з дозволу Аллаха нечисленних загонів перемагало загони численні. Аллах з терплячими. Важлива віра в Аллаха. Віра в Бога та справедливість. От що це важливо. І коли є віра та встановлюється справедливість, тоді і правда безсумнівно переможе. Переможе брехню. Добро подолає зло. Більш того, інколи і біди, через котрі ми проходимо, а війна – це велика біда, вони нам наказуються для того, щоб ми встановили цю справедливість, щоб ми прийшли до цієї справедливості через очищення сердець, через очищення рядів. Знову ж, так як каже про це Всевишній в своїй книзі. وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. І Аллах випробував би те, що в грудях ваших, щоб очистити те, що у серцях ваших. Аллах знає те, що в серцях. І ми бачили, як виявляються зараз зрадники і там, і тут. І це очищення рядів. Якщо ви мене зараз запитаєте, чого нам бракує сьогодні більш всього задля досягнення перемоги, то я відповім вам, цитуючи найкращі слова Всевишнього в своїй книзі, де Аллах Субхану Тааля каже: «Я айюгаллазіна аману ттакуллаха хакка тукатихі, ва ла тамутунна ілля ва антум муслимун». О ви, які увірували, бійтесь Аллаха. Аллаха гідним його страхом. І не покидайте цей мір, не інакше, як будучи покірними йому. А також слова: «Ватазавваду фа інна хайра заді таква». Запасайтеся, припасайтеся. І лучшим же запасом є таква, богобоязливість. Чому? Почему богобоязненность, дорогие братья? Что такое богобоязненность? И к чему она приводит? Таква, недар. О чем речь?
Нет лучше слов, нет лучше цитаты об этом, чем слова Али ибн Абу Талиба, рады Аллаху анху, который сказал: богобоязненность – это то, когда ты страшишься величественного, поступаешь в соответствии с неспосланным, аль-амалю бит-танзиль, то есть Кораном, довольствующийся малым, аль-канаату бил-халиль, и готовишься ко дню отбытия, валистиададу бир-рахиль, то есть готовишься к своей смерти. А смерть настигнет каждого из нас. Бугун яда ярын, куллу нафсин даикатуль маут. Кожна душа вкусит смерть. Дорогие верующие, если наши сердца обрели это чувство богобоязненности, если наши сердца пульсируют богобоязненностью, то всегда найдется выход из любой сложной ситуации. А именно этому мы учились в месяц Рамадан. И именно это чувство мы прививали себе в этот великий благословенный месяц. Як каже про це сам Всевишній Аллах в своїй книзі, знов ж: «Оман яттакілляха ядж'аль лаху махраджа». Тому, кто страшится Аллаха, Он создаст выход. Выход из любого положения, из любой сложности. Да. Именно так. И люди будут эвакуированы и спасены, если мы говорим про Мариуполь и другие регионы. И оружие у нас будет в нужном количестве и качестве. Если мы говорим про контекст войны, а мы сегодня вынуждены, как я сказал, говорить, к сожалению, в праздник об этом. И вражеские бомбы, ракеты, которые будут лететь, они не долетят или взорвутся там, куда не летели. И мы это видим. И видели, как это происходит. Ми це бачили на власні очі. И вражеские войска будут бояться нас больше своей смерти. И они будут бежать и сдаваться в плен. И все это будет происходить. И все это будет материализоваться. Чему? Потому что материальное – это есть проявление духовного. Тому що йому достатньо сказати «будь», як воно бывает. Кун фаякун. Дорогие братья и сестры, во время войны, несомненно, будет горечь и боль утрат жизни, имущества. Как говорит об этом Всевышний: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Мы непременно испытаем вас незначительным страхом, голодом, потерей имущества, людей, плодов. Обрадуй же терпеливых. Но важно то, что если наши сердца пропитались богобоязненностью, то бедный и лишенный будет более счастливее богатого и того, кто не лишался жизни. Жизнь в военное время наряду с утратами, с болью, с горечью принесет нам больше особенных радостных моментов, нежели в обычную праздную мирную жизнь. А пиком радости и счастья будет победа над тиранией, злом, которое пришло на наши земли сегодня. Дорогие верующие, все, о чем я вам говорил сейчас, вот все, о чем я говорил, оно изложено в емких, кратких словах посланника Аллаха, в мольбе, в которую он обращался всякий раз, как об этом упоминает Ибн Умар, рады Аллаху анху, в достоверном хадисе, который приводится у Тирмизи, в мольбе. А пророк саллаллаху алейхи ва саллям обладал талантом, краткостью речи, глубиной смысла этой речи. А с какими же словами он обращался? С какой же мольбой он обращался? Слушайтесь
в эту мольбу. Он говорил: «О Аллах, даруй нам богобоязненность, я Раббим бизге таква сайби олмага насиб эйле, которая оградит нас от того, чтобы ослушаться Тебя. Даруй нам послушание Тебе, через которое Ты приведешь нас к своему раю. Даруй нам непоколебимую веру, стойкую веру, посредством которой Ты облегчишь нам беды этой жизни». Это первая часть его слов. О чем эти слова? Они ни о чем ином, как о вере и о богобоязненности, про которую только что мы с вами говорили. Но для чего нам вера? Для того, чтобы умирать? Нет. Обычно религию связывают с обрядами. Вера нам нужна для того, чтобы жить. И об этом далее как раз говорит пророк, обращаясь к своему Господу в мольбе. Что он говорит в этой мольбе? И дай нам возможность пользоваться нашим слухом, зрением и силой до тех пор, пока мы живы. Так, чтобы они наследовали нам. То есть дай нам полное здоровое тело, здравие, вплоть до самой смерти. Этот мир устроен так, что в нем всегда были тираны. И будут. Поэтому борьба и война, к сожалению, время от времени в этом мире неизбежны, и мы это видим из истории. Поэтому мы обязаны бороться со злом и тиранией, дабы установить справедливость. И поэтому он, мир ему, далее говорит в этой же мольбе, это все одна мольба, длинная мольба пророка саллаллаху. Я ее просто разбил на блоки и объясняю вам смысл и связку. И далее пророк саллаллаху говорит: и сделай так, чтобы возмездие наше обрушилось на тех, кто притеснял нас, и даруй нам победу над теми, кто враждует с нами. И, конечно же, при всем этом нас будут постигать страдания. Неизбежно, если мы говорим про войну, борьбу. Но самая великая беда – это лишение веры, с которой мы начали. Поражение души и жизнь под тиранией. Именно поэтому пророк саллаллаху говорит далее в этой же мольбе, в этих же словах: и пусть беда наша не будет в нашей вере, и не позволь быть тому, чтобы эта жизнь нас заботила больше всего и не была пределом наших знаний. И не даруй власть нам, власть над теми, над нами тем, кто не будет милосерден. С этими словами обращался посланник Аллаха всякий раз, завершая собрание, как я об этом упомянул. Тому, дорогие браты, наш шлях сьогодні – віра, надія, єдність та неминуча перемога. Пророк саллаллаху закінчував кожну зустріч з цією мольбою, як упоминає Ібн Омар. І я закінчую свою проповідь цією мольбою. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وأبداننا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عدانا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. А теперь я призываю каждого, невзирая на войну, даровать всем, кто окружает нас, радость, родным, близким, невзирая ни на какие обстоятельства. Ибо это есть наша обязанность сегодня, ибо это есть часть поклонения сегодня. Ve şimdi ise ben sizin epısını davet ettim bir-birinizге kuvvanç bağışlamağa, bayırlaşmağa, akrabamızını, analarımızını, babalarımızını. Çünkü bugün bu bizim boynumuzun vaciptir, farstır. Bu ibadettir hatta bile.
сайла. Пусть Всевишній прийме наш піст, пусть Всевишній дасть нам можливість дожити, іншалла, до слідучого Рамадану вже вільної, єдиної, спільної, незалежної Україні. Я хотів би попросити нашого поважного Мустафа Рамазна, sizde bir iki laf aytınız, söyleniz, tebrikleriniz. Saygılar arkadaşlar, hürmetli din kardeşlerimiz. Artık 8 yıldır bu savaş devam ediyor. 8 yıl evvelse Rusya bizim toprağımızı işgal etti. Çoğumuz öz vatanımızın terk edip buraya gelmeye mecbur olduk. 8 yıl devamında bu mübarek bayramımızı biz öz toprağımızdan uzakta kaybetmek zorundayız. Bu yetmemiş gibi bu canavar ardımızdan geldi. Şimdi bütün Ukrayna'ya savaş. Çok kıymetli insanlarımız o dünyaya gitti. Bu mukaddes savaşta ruhları cennette olsun. Ama eminim ki bu canavarın kafası bu sefer burada kezilecektir. Bu savaş Kırım'da başlandı ve Kırım'da bitecektir. Ve inşallah gelecek bayramlarımızı biz o toprağımızda kaydetmeye kısmet olacaktır. Hepimiz için bu mukaddes bayramımız hayırlı olsun. Yapkan dualarınız, tutkan oruçlarınız Cenab-ı Allah tarafından kabul eylesin. Amin. Daha bir kere hepinize hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun.